Rhaglen gymorth Mathemateg Bellach Cymru, adnoddau a chyrsiau. Mae cynnydd wedi bod yn mathemateg bellach yng Nghymru. Dyma'r canran o fyfyrwyr safon uwch mathemateg sy'n astudio mathemateg bellach yn Lloegr a Cymru ers 2010. A chi'n gallu gweld yn ddiweddar mae Cymru yn mynd yn uwch na Lloegr. Ers 2020, mae nifer myfyrwyr safon uwch mathemateg wedi cynyddu o 3,711 i 4,106, cynnydd o 10.6%. A mae myfyrwyr safon uwch mathemateg bellach wedi cynyddu o 805 i 880, sy'n cynnydd o 12.4%. Yn yr un cyfnod, mae nifer y merched sy'n derbyn safon uwch mathemateg wedi cynyddu gyda 9%, a nifer y merched sy'n derbyn safon uwch mathemateg bellach wedi cynyddu gyda 18%. I chi gael gweld pwysigrwydd astudio mathemateg bellach, mae gyda ni ddatganiad yma gan Daniel Narain, Penglais Comprehensive, arweiniodd astudio mathemateg bellach at welliant yn fy sgiliau mathemateg yn ogystal a helpu i ddatblygu sgiliau dadansoddol a datrys problemau. Byddwn nhw'n annog eraill i astudio mathemateg bellach yn enwedig ydyn nhw'n ystyried astudio gwyddoniaeth neu fathemateg i lefel uwch. Yn ogystal â bod a chynnwys pwysig, mae'n dysgu sgiliau datrys problemau gwerthfawr i chi, sy'n hanfodol i'r gwyddorau ac yn gyffredinol. Mae gyda ni lawer o adnoddau a chyrsiau yn rhaglen mathemateg bellach, a byddwn ni'n mynd trwy rhai o'r rhain fel byddwn ni'n mynd yn ei blaen. Ar ein rhaglen YouTube ni, ac o'n mynediad i Dropbox, mae gyda ni gyrfau at gyfnerthu a pontio ac yn y blaen, a faint o bobl sydd wedi gwylio a faint sydd wedi cael mynediad i'r Dropbox, lle ni'n cadw rhaglenni yma. Ers ail yr 20 o Ebrill 2020 i yn ddiweddar, mae cyfanswm gwylio wedi bod yn 17,876. A ers y cyfnod clo yn mis Mawrth 2020 i yn ddiweddar, mae cyfanswm mynediad i Dropbox wedi bod yn 27,841. Rydyn ni bellach yn gyhoeddwyr chi'n gallu ymddiried ynddo ar gyfer yr hwb, ac yn raddol rydyn ni'n ychwanegu mynediad at ein holl adnoddau i fyfyrwyr sy'n mynychu'r hwb. Fel chi'n gweld yma, mae fideos ar gyfer cwestiynau arholiad sydd wedi bod a fideos adolygu. Rydym hefyd yn ddiweddar wedi cyhoeddi ein wefan rhaglen gymorth mathemateg bellach Cymru. A hwn dylai fod y man cyntaf ar gyfer athrawon mathemateg yng Nghymru. Yma, dewch ar draws digwyddiadau, adnoddau, dysgu proffesiynol, dyfodol myfyrwyr, gyrfau y pethau, a mathemateg yng Nghymru. A mae hefyd mae cyfle i chi i gofrestru. Ar ein wefan ni, dyma beth byddwch chi'n gweld fer y tabiau ar y top, a wedyn ni enghreifftiau o ddigwyddiadau dysgu proffesiynol sy'n digwydd a datganiadau i'r wasg. Wedyn, dyma enghraifft o tudalen yr athrawon i chi gael gweld, ac os ych chi'n cofrestru, dyma byddwch chi'n mynd mewn iddo gyda cyfrinau'r eich hunain. A byddwch yn dod i'r ardal yma, a'r ardal yma, a mae pethau'n cael ei adio trwy'r amser. Os ych chi'n gefnogwyr Twitter, trydar, byddwch chi'n gallu cael gwybodaeth ar bethau sy'n cael ei ychwanegu fel adnoddau newydd neu gwybodaeth ar dysgu proffesiynol. Ni wedi rhoi mas cynllun gwaith sy'n llawn adnoddau yn y gorffennol,
A mae hwn ar gyfer mathemateg safon uwch a mathemateg bellach safon uwch. Gallwn ni grynhoi'r athroniaeth tu ôl i'r cynllun gwaith hyn fel hyn. Ni angen addysgu mathemateg, nid addysgu tuag at yr arholiad. Ni angen cefnogi'r athrawon a myfyrwyr i oresgyn anawsterau ymarferol. Mae wedi adeiladu wrth feddwl am gysylltiadau, yn ffocysu ar feistroldeb, gosod prawf wrth galon y maes llafur, yn defnyddio technoleg briodol, yn gweini i athrawon. Mae dros 2,500 o ffeiliau gyda ni ar gael. Os byddwch chi'n cofrestru ar-lein, gallwch chi'n neud yna ar y wefan, a byddwch chi'n gweld yr holl ffeiliau yma bydd ar gael. Hefyd, wrth gofrestru, bydd mynediad i adnoddau integral gyda chi. Bydd mynediad am ddim i fodiwlau mathemateg bellach, wrth gofrestru gyda rhaglen gymorth mathemateg bellach Cymru. A rhain i gyd wedi gyfieithu Gymraeg gan rhaglen gefnogi mathemateg bellach Cymru. A os ych chi am fynediad llawn, bydd angen i chi brynu trwydded. Chi'n gallu gweld enghreifftiau o'r modiwlau sydd ar gael yma. Mae adnoddau holl fideos dosbarthu chwith a'r pwyntiau pŵer sy'n gyfatebol iddyn wedi cael ei gyhoeddi'n ddiweddar. Hwn yn un Saesneg, a Flipped Classroom Videos yw yr enw yn Saesneg arnyn nhw. A dyma glip oddi wrth fideo sydd wedi cyflymu mwyn arbed amser ac am dymed bach o sbri. Mae 199 o fideos tu chwith gyda ni ar gyfer mathemateg safon uwch. Anyway, one or two more examples. Well, we'll have a look at the picture of that one actually first. So that is a quintic, quint for 5, and it looks like that. Another example, we have x cubed minus x plus 4, which you may recognise as a cubic, and they can look like that. That's a cubic. And then we have our old favourite 3x squared minus 5x minus 2, which is of course a quadratic and looks something like that. And notice how many peaks and troughs each of these has. If we look at the quintic, we've got 2 peaks and 2 troughs, so 4 peaks and troughs altogether. A gyda yr clip fideo yna, mae'r pwynt pŵer sy'n mynd gyda fe ar gael i chi hefyd. Mae rhain yn wych. Nia Jones o Ysgol Bryn Teifi yn Gymraeg ac yn Saesneg yma. Mae rhain yn wych. Roedd yr adnoddau yn amrysiadwy dros y cyfnod clo. Roedd disgyblion yn elwa o gael mynediad i'r adnoddau o ansawdd yma i gefnogi a ddysgu ar-lein. Roedd y mab yn astudio mathemateg a mathemateg bellach fel ymgeisydd annibynnol. Nid oedd yr ysgol yn medru cefnogi mathemateg bellach. Gyda fy holl amrymiadau eraill byddwn wedi ei chael yn anodd os nad yn amhosibl i gyflwyno'r cwrs hwn heb yr adnoddau hyn. Yn enwedig pan oeddwn yn gweithio trwy'r modiwl mecaneg mathemateg bellach. Pasiodd gydag A seren a B, a roedd hyn i raddau helaeth oherwydd hygyrcher yr adnoddau hyn, a gallai bod yn gallu cael mynediad iddynt ar ei gyflymder ei hunan. Clip yma nawr o fideo dosbarth tu chwith o A2, o'r cwrs A2 mathemateg. A mae'r clip wedi cael ei gyflymu mwyn arbed amser. Edrych nawr ar glip fideo sy'n dangos graff yn hawl A sin x plus cos x gyda A yn amrywio o minus 5 i plus 5. Felly dim ond cyfernod o flaen y sin sydd gyda ni. Felly dyma ni, a ni'n newid cyfernod A, a chi'n gweld mae'r osgled, y faint mae'n mynd i fyny a faint mae'n mynd lawr, yn newid, ond hefyd mae'r siap yn mynd peth i'r dde neu peth i'r chwith. Mae'n mynd trwy'r pwynt yma. Mae'r siap yn mynd dyma bach i'r wyth neu i'r dde. Y cyfnod, maen nhw'n galw hwnna, felly mae'r cyfnod a'r osgled yn newid. Mae'n newid gwerth gyfernod sin x yn dal yn gadael ni gyda cromlin sin, bod yr osgled, sef amplitude yn y Saesneg, pwy mae'r beth mae'n mynd mas am mewn, yn newid a'r cyfnod yn symud. Mae'n mynd symud bach nôl neu ymlaen. A fel chi'n gweld, mynd yn gyflym fel yna. Ta beth, mae 109 fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach safon uwch gyda ni hefyd. A dyma'r
pwynt pŵer oedd yn mynd gyda'r clip fideo diwetha yna ar gyfer ffurf harmonig yn A2. Mae hefyd gyda ni gwrs cyflawn ar fathemateg ychwanegol ar Desmos, ac os ych chi angen gweld yr adnoddau yma, cysylltwch â ni neu ewch i'r wefan. Dyma chi rai o'r adnoddau trigonometrig, a dyma rhai o'r graffiau sydd gyda ni yn mynd gyda'r adnodd yna. A mae hynna ar gael ar gyfer dysgu proffesiynol yn Desmos. Dyma ni enghraifft nawr o un o'r gwersi. Mae hwn ar darganfod y deilliad o egwyddorion sylfaenol, a os ych chi moyn dyla'r fideo i gweld sut mae'r pwynt pŵer yn datblygu'r cwrs. A wedyn un darn dyn ni yma a'r clip fideo yn dangos sut mae'r pwynt ar graff y deilliad, sut mae'r tangiad yn newid ar graff y deilliad yn datblygu fel ni'n mynd ymlaen. Mae 16 fideo, pontio ac atgyfnerthu gyda ni. Mae fideos atgyfnerthu, mathemateg uwchgynhaliol, gall y rhain gael eu defnyddio fel cwrs pontio rhwng blwyddyn 11 a blwyddyn 12. Mae fideos atgyfnerthu mathemateg bellach uwchgynhaliol, a gall y rhain hefyd cael eu defnyddio fel cwrs pontio. A dyma ni enghraifft o rhai o'r rhain. Y pontio mathemateg bellach uwchgynhaliol i A2 hefyd, gyda ni enghreifftiau o'r yna. Ar gyfer adolygu safon uwch mathemateg, mae gyda ni fideos adolygu cwestiynau arholiad, a 105 o'r hynny, yn ogystal â dangos ateb enghreifftiol, model answers, amcan y fideo yw i ddefnyddio cwestiwn i ddatblygu dealltwriaeth y disgwr wrth rhoi datrysiad gwahanol i'r un arferol, mynd yn ddyfnach i fewn i'r pwnc, cysylltu ag addysg blaenorol, pynciau perthnosol a pynciau A2, pynciau mathemateg bellach, defnydd o geogebrau neu meddalwedd eraill at datblygu dealltwriaeth, a mae yna golofn hefyd yn ymddangos pa bwnc sy'n cael ei drin a cholofn yn dangos yr agweddau ychwanegol sy'n cael ei nodi ym mhob fideo. A dyma ni enghraifft o hyn yn y gwyrdd yn Gymraeg fan hyn. Mae'r cwestiwn gyda ni, yr uned y cwestiwn, a os yn edrychwn ni ar yr hafaliad modulus, mae'r ddau achos yn cael ei drin, mae'r pwyntiau critigol angen edrych arno a sgwario datrysiadau, nid yn siŵr bod nhw'n ddilys, a defnydd o geogebra i ddangos y dau datrysiad ac yn y blaen. Hefyd, mae gyda ni 3 papur am uwchgynhaliol wedi creu ac 1 papur ar gyfer adolygu A2 wedi greu. Adolygu safon uwch mathemateg bellach, mae gyda ni nifer iawn o fideos ar gyfer bob papur sy'n ymdrin a sylfaen y theori, defnyddio cwestiynau arholiad i gymhwyso a adolygu'r theori, a gorchuddio'r cyrsiau i gyd yn cwmpasu pob darn o'r cwrs. A dyna ni enghraifft yma. A hefyd yma mae gyda ni papurau adolygu mathemateg bellach wedi ei creu i chi. Cyfoethogi. Mae hyn yn cael ei gynnig mewn nifer fawr o ffurfiau. Enghraifft, sgyrsiau gyrfau yn cael ei gynnig mwyn i'r rhaglen gefnogi mathemateg bellach Cymru yn cael ei traddodi yn yr ysgolion, gyda un o'r tiwtoriad. Y fideos i gael ar YouTube, efallai bod chi wedi cael un o'r sgyrsiau yma yn eich ysgol yn ddiweddar. Wedyn mae datrys problemau ar gyfer cyfnod allweddol 4, tygau ar gael, mae adnoddau i gael i athrawon, ac mae'n cael ei gynnig mwyn i rhaglen gefnogi mathemateg bellach Cymru yn ei traddodi yn
yr ysgolion rhywun yn dod mewn ato chi yn yr ysgol. Wedyn, mae gyda ni cyfnod allweddol 5, datrys problemau, sy'n cynnwys gwaith ar step, AEA a paratoad mat, a mae hwn yn cael ei cynnig ar-lein i fyfyrwyr. A wedyn mae gyda ni hefyd rhaglenni pontio, cyfnod allweddol 5 i'r brifysgol ac yn y blaen, a rhain yn cael ei cynnig ar-lein i fyfyrwyr hefyd. Enghraifft o un o'r rhain yw Mathematical Worlds, lle mae nhw'n trial ymestyn gorwelion mathemategol y myfyrwyr. Hyfforddiant. Mewn byd delfrydol, bydde bob lleoliad cyfnod allweddol 5 yng Nghymru yn cynnig mathemateg bellach i'w dysgwyr yn fewnol. Ond rydym yn sylweddoli nad yw hyn bob amser yn bosibl am lawer o resymau. I wrth sefyll hynny, rydym yn cynnig hyfforddiant i'r dysgwyr hynny nad ydyn nhw'n gallu cyrchu cwrs yn eu sefydliadau eu hunain. Ariennir mathemateg bellach yn yr un modd a phob safon uwch a gynigir gan unrhyw sefydliad. Mae ffi dysgu, fesul modiwl, fesul myfyriwr yn berthnasol i fyfyrwyr sy'n derbyn hyfforddiant ar gyfer mathemateg bellach trwy'r rhaglen gymorth Mathemateg Bellach Cymru. Atelir y ffïoedd dysgu gan sefydliad cynnal y dysgwr neu awdurdod lleol perthnoson ac nid y myfyriwr. A gall mathemateg bellach denu cyllid yn yr un ffordd yn union a chymhwysterau uwchynhaliol neu A2 a gynigir yn fewnol. O ran yr addysgu, mae gan fodylau FM1, FM4, 22 awr ar gyfer dysgu ac mae gan y modylau sy'n weddill 16 awr ar gyfer dysgu. Mae gan modiwlau dechrau arwahanol i sicrhau nad oes gan y myfyrwyr ormodd o waith ar dechrau'r cwrs. Yn ogystal â'r hyfforddiant, mae gan y myfyrwyr gefnogaeth ychwanegol o ran diwrnodau astudio sesiynau adolygu a defnyddiau a fideos adolygu ar-lein. Defnyddir dull gwersi tu chwith yn gyffredin, y flipped classroom fideos yw'r hynna. Rydym yn cynnal sesiwn cyfeiriadedd ar ddechrau mis Hydref. Mae 2 bwrpas i hyn i'r myfyrwyr gwrdd ar tiwtoriad a chael gwybodaeth am bob un o'r modylau y byddant yn ei hastudio ac i'r myfyrwyr gwrdd a'i gilydd. Yna bydd y hyfforddiant yn cychwyn ganol mis Hydref. Yr hyn rydym yn gofyn i ysgolion yw cofrestru diddordeb tua diwedd tymor yr haf, fel bod ni'n gwybod faint o fyfyrwyr i ddisgwyl. Anfon enwau'r myfyrwyr ar ddechrau tymor yr Hydref wedyn, a mae hyn yn rhoi amser i ni gwblhau'r holl waith papur cyn dechrau addysgu ganol mis Hydref. Rydyn ni'n cyflwyno nifer fawr o sesiynau dysgu proffesiynol. Yn ystod tymor yr Hydref, fel arfer, math bellach yw cynhaliol 1 pur, cyflwyniad hybrid, hynny yw peth wyneb yn wyneb a pheth ar-lein. Cyflwyniad i addysgu safon uwch mathemateg, uwchgynhaliol 1 a 2, ar-lein, Desmos a GeoGebra. Wedyn, yn ystod tymor y Gwanwyn yn yr haf, math bellach A2 14 pur, math bellach uwchgynhalion 1-2, ystadegau maths A2 1-3 a 4. Bydd bob sesiwn datblygu proffesiynol yn cael ei recordio ac ar gael gyda chymodd tiwtor i gydweithwyr sy'n methu mynychu'r sesiwn. Gall datblygu proffesiynol pwrpasol. Mae gennym y modd i gynnig datblygu proffesiynol yn benodol ar eich cyfer, naill ai wyneb yn wyneb neu ar-lein, a manylion cysylltu ar y wefan. Yn y flwyddyn academaidd nesaf, byddwn ni'n cyflwyno math bellach uwchgynhaliol 1-3, math bellach A2 1-5 a 6, mathemateg ychwanegol,
dysgu mynediadau i ddatrys problemau yng nghyfnod allweddol 3 a 4 ac yn y blaen. Datganiad o'r thema pyw o Ysgol Gyfun Porthcawl yn dweud rydym wedi cael hyfforddiant pwrpasol a'r bynciau a rydym wedi gofyn amdanynt ac rydym wedi gallu hyfforddi ein holl staff. Ein arall o Stuart Ball o Ysgol Gyfun Carlion yn dweud mae gen i wybodaeth llawer dyfnach o'r cwrs ac rwy'n teimlo'n hyderus i fynd i'r afel a llawer o bynciau o sawl dull gwahanol. Dyma chi enghraifft o rai unedau o dysgu proffesiynol sydd gyda ni: GeoGebra, canolradd trwy gyfrwng Gymraeg, gweithdy ar brawf, a wedyn os byddwch chi'n clico ar unrhyw un o'r rhain, dyma beth byddai'n dod lan. Mae llawer o ymchwiliadau yn cael ei wneud ar pur a gweithredu ymchwiliadau beraenorol, dull dosbarth i chwith, y flipped classroom videos, maes llafur cysylltiedig, maes llafur 3D, ymchwiliadau sydd wedi cael eu cyhoeddi'n barod ar gyfer dull dosbarth i chwith. Mae rhain i chi yn y Gymraeg ac yn Saesneg. Yn Saesneg maen nhw'n cael eu cyhoeddi. A wedyn maes llafur cysylltiedig sydd wedi cael eu cyhoeddi, cyhoeddiadau eraill ar effeithiau'r Covid, pedagogau a dewis maths bellach. Dyna'r ymchwiliadau sydd wedi cael eu gyhoeddi. Hefyd, mae'r cynllun yma wedi cael ei greu sy'n dangos cysylltiadau. Mae ambell i gap gyda ni yma, felly os rwy'n angen rhoi adborth am rhain, bydde Dominic yn ddiolchgar o hynny.